loevad seda lugu peast, laulavad kaasa, no vähemalt ühte kohta nad kindlasti oskavad. See on see, et hommikult itte tuleb ühte jüti, aga õhtul itte ei tule või öösel itte ei tule. Öösel itte ei tule, seda kohta oskavad kindlasti kõik. Järgmine lugu on Itti mees ja kohe alguses võite kaasa laulda.